L'association des femmes Ekang de la diaspora nommée Benyan ta Figa ya Mangayat faisait sa première rencontre de l'année 2024 dans la ville de Méru, en France. Pour cette rencontre à Méru, les Benyan da Figa ont eu l'honneur de recevoir le chef traditionnel Bene du village Meyo, dans l'arrondissement de Yaoundé 4e, Sa Majesté Laurent Claude Mani. Celui-ci a été chargé par le grand chef de l'association Abam Minlaŋ Man Ekang, Sa Majesté Ndimvan André, ainsi que tous ses pairs, tous les autres chefs de cette association, les hommes lois et tous les autres membres d'une grande mission pour soutenir les Benyan da Figa lors de cette rencontre qui avait pour but de construire leur Ngunda. Mbuji bi nə si ya Méru, abe mɔn ndaŋ, bi so tɔbɔ fə na bia zu bunda Ngunda. Befetara bekad kɔb na, di nə Ngunda, dzom ese nə Ngunda. Ngunda la nə e dzom ese ye nə na, o nə dzam nyie, o nə dzam sɔli, a wa yem dzom te nə dzam bɔ mfi, ndzo wa fudi a Ngunda. Pendant 2 jours, les Benyan da Figa ont pu alterner entre séances de réflexion sur leurs différents projets, ainsi que sur des moments où elles ont exécuté des usages coutumiers et des moments de réjouissance. Pendant ces moments de réjouissance, elles ont partagé un repas commun composé de différents plats traditionnels cuisinés ensemble dans un esprit de transmission des savoirs entre les générations. Elles militent à ce que les fils et filles Ekang retournent à leur tradition en passant par la réappropriation de la langue, au retour à la cuisine et à la médecine traditionnelle et surtout aux us et coutumes des Ekang. Awɔl te a dina. Awɔl ya Ekang. Ba kan ba teb tetele. A bengɔn bi Ekang. E nə bebela ya bebela akia ya nkɔŋ Luana Kado. Nge te mina, da yɔŋ Ekang la tele ti. Bə bekaŋ ban, a bə nə bə na binɔŋ bikɔn, a bə bə ki dzam sɔ. Man ebug te, nye ma yi nə ma zə bag. E bə bə ndzig bi ngul, e nə ba zu. E bə bə ban bə nə na, waŋ o nə bɔ nyɔ. Ma ki dzɔ nə bisɔ, he da, mə tam tam dzɔ he nə waŋ. Mə nga dzaa na, anə ndɔ nə nyi ya bet. E nkɔb si nkukuma anə ma nkɔb. E mina mia misi bi bisi bi bələ. E ndɔ nə nyi kele kele bə kɔb. Ni mina mia ni mi haŋ na. Bi so mfa ya mədiga, amu di na bi yen na mina bənya mi yəgələ bia abui minam, amu di na bə fidigi zɔŋ, nnam ngoan, okɔg sanga. E bə ya mbembe dzam ya mi bɔ amu di na mi yəgələ bia nnam. E dzom sə mi etɔb a mi efudi Ngunda te, ndzo ye ke bɔ məbubɛn. Asu te, ma ba womlo na e dzom sə mi he dzaa, ntam nə sə mi he tam. Akia ya mi ke man bɔ minkɔb mian mina mina, mam mete mə ke soan, asu na mə ke sɔn bɛn, asu na mfi mfie a ngul Zamba ya ngul bəkon Ekang, o yen tede. Mə nə ngoan Ekang. Da eyaŋ mə nə ngɔn ekaŋ te, ma yi ki na ayɔŋ dama dzaŋ. Ma yi ki na ayɔŋ dama a yimbi. Ma yi ki na ngɔn ekaŋ. E kə təbə na zəzə ahom zəŋ. Ma ba kɔbɔ ebug ya bətad bə nga kɔbɔ. Ayɔŋ sənə bəngam məngam, ayɔŋ te da dzaŋ. Ndɔ ma banda bəngɔn bikaŋ bəsə. E ba bəsə bə nə a maŋ ayat, ma dzae na ma yi na bi bəsə bi baman. Asu ye na bi bəsə, bi bəsə bəngɔn bikaŋ bəsə, bi loŋ nkun mbɔg. Parce que les femmes Ekang ont un rôle important à jouer dans ce travail qui est celui de refaire vivre leur culture pour elles-mêmes et pour les générations futures, Anne-Marie Manga, la présidente de Benyenda Figa ya Maŋ Ayat, lance ainsi un appel à toutes les femmes et filles Ekang de la diaspora à rejoindre le groupe. Abɔg ya minɔŋ mi mia yal na elo minkɔb muna e bod bəsə bi abǝbǝ. Et comme dit si bien un adage ekang, une seule main ne saurait attacher le mai.